Emprezáriu na'in 24 husi munisípiu Ermera partisipa Expo Indonézia tinan 2022 iha Tangerang. Partisipasaun emprezáriu husi munisípiu Ermera reprezenta Timor-Leste lidera direta husi Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Munisípiu Ermera, Luis Alves Tilman Mauhonu. Expo Indonézia ba dala 37 ne'e realiza loron lima, hahú loron 19 to'o loron 23 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Munisípiu Ermera, Luis Alves Tilman Mauhonu esplika, susesu partisipasaun husi emprezáriu Ermera oan tanba kooperasaun di'ak husi Embaixada Indonézia iha Timor-Leste. CCI Ermera hetan mós oportunidade hodi lori empreza sira husi setór hotu-hotu mai partisipa Expo ida-ne'e ba dala 37, atu nune'e bele leva koñesimentu no kapasidade emprezáriu sira-nia setór hotu-hotu, tanba iha Expo ne'e foka liu ba iha atividade hotu-hotu ne'ebé mak ita-nia empreza sira iha Timor-Leste hala'o ba. Entaun ne'e oportunidade di'ak para ita-nia emprezáriu sira, liuliu husi munisípiu Ermera, na'in 24 mai ne'e, hosi setór hotu-hotu, konstrusaun sivíl, loja, no restaurante sira, no médiu pekenas empreza, balu husi rental sira-ne'e mai hotu iha ne'e, para atu bele haree besik liután ba iha dezenvolvimentu iha setór privadu nian. Durante Expo, emprezáriu haree no koñese direta dezenvolvimentu ekonomia iha mundu, hodi inspirasi emprezáriu sira. Entretantu, Embaixadór Repúblika Indonézia ba Timor-Leste, Okto Darinus Manik, agradese ba lideransa Prezidente CCI-TL Munisípiu Ermera, Luis Alves Tilman Mauhonu, ne'ebé konsege organiza emprezáriu partisipa Expo Indonézia 2022 ho susesu. Puji syukur kehadirat Tuhan, teman-teman dari delegasi Ermera, para pengusaha bisa hadir di Trade Expo tahun 2022. Ini sekaligus kita 20 tahun hubungan diplomatik Indonesia dengan Timor Leste. Ini adalah Trade Expo yang setelah 2 tahun COVID, jadi ini tahun ketiga. Artinya ini ada peluang bagi kita untuk melakukan kerjasama di bidang perdagangan Indonesia Timor Leste. Ini ada potensi besar yang bisa kita lakukan untuk teman-teman, khususnya di teman-teman dari Ermera ini. Jadi terima kasih atas semua partisipasi para pengusaha Ermera di Trade Expo 2022 di Jakarta. Durante Expo, emprezáriu Ermera oan sira promove kafé Timor, ne'ebé hetan apresiasaun pozitivu husi vizitante sira. Tinan 2023, nafatin iha oportunidade ba partisipasaun emprezáriu timoroan. Nune'e presiza prepara an atu promove produtu Timor-Leste di'ak liután ba mundu internasionál. Reportajen Carlito Soares, kontributór Televizaun Timor Post.